egameni lomnyama nasegameni lomoya oyingcwele. Sisithi xa singena kuloqobiso noxa ubonakala ingathi kumnyama, kodwa ukhona uThixo olilanga lethu. Sikhanyise sisibane sikhumbule okokuba bakhona abanganikwanga intsikelelo yokungena kulo nyaka ka-2026, kodwa thina singenile singaphakathi palakatha. Sizothi ngesisibane enkosi ngentsikelelo engaka. Sizothi ke xa sikhanyise sisibane, xa sihamba kulo kumnyama kulo nyaka ka-2020, uThixo abelilanga khanye endleleni, ngoba le ndlela yinde yona inameva iyahlaba. Kube khona ixesha loba litshone ilanga, litshone emini, kube mnyama kuwe wedwa. Sizothi kwafika amaxesha njalo uThixo abe kukhanya. Sizothi xa singena kulo nyaka makudede ubumnyama ezimpilweni zethu uvele ukhanya, ngoba uThixo esimkhonzayo unguThixo wokukhanya. NgoKristu Inkosi yethu. Amen. Malimi asikiti linakiterule Tota hateka hote di kolo somehow gave one suited